أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال صلى الله عليه وسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. متفق عليه. Alhamdulillah, manga bariman. Sanglit iban pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, pa manga kasahabatan niya, pa ummat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila yawmil qiyamah. Manga bariman, dahun ta kamu magmabuga' pa Allahu Azza wa Jal. Huminang sin diyaakan sin Allahu Ta'ala kātu'niyu katan. Lumayu' dayng ha manga liyangan sin Tuhan Rabbul Alamin iban sin Rasul niya sallallahu alayhi wasallam. Manga bariman, ingatun natu' katan, sabunnal tuud in Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya sallallahu alayhi wasallam, diyaakan kitaniyu katan in subay kitaniyu humati sin agama natu', agama Islam. Diyaakan kita sin Tuhan iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam humati sin agama, labay ha pagtuntut ilmu', humati sin kasara'-saraan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' biyutang sin Tuhan Rabbul Alamin pa sataas-taas darajat, di' na mayan ha adlaw dunya, labi-labi na ha adlaw akhirat. Biyutang niya in ilmu' ha sataas-taas darajat, sarta' siyaksian siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin manga malaikat, iban sin manga tau taga ilmu'. Ha parman sin Tuhan Rabbul Alamin, nabasa natu' kaina, laung sin Allahu Ta'ala, شهد الله أنه لا إله إلا هو. Siyaksian sin Tuhan Rabbul Alamin, siyaksian sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sabunnal tuud wayruun mapatut Tuhan pagtag-ipunan tunggal liyu dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kalimatut tawhid, panagnaan simaksi' amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in wayruun mapatut pagtag-ipunan tunggal liyu dayn kaniya. Ampa siyugpat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha ngan niya in manga kamalaikatan, والملائكة وأولو العلم. Mayta' ha karna' in manga malaikat, sila na in sasuuk-suuk pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. In sila, piyapanjari sin Tuhan, di' sila magsulang. ha unu-unu in kabayaan kanila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hihinang nila bang unu in kabayaan sin Tuhan, di' sila sumulang dayn ha di' kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وأولو العلم, sarta' siyugpat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga manusiya' amu in taga ilmu', taga panghati. Mayta' sila liyaggu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Ha karna' dayn duun kanila biyutang sin Allahu Ta'ala ha lawm sin pangatayan nila in ilmu'. In ilmu' amu in nangdahi kanila, iyangkat sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa sataas-taas darajat, dayn di pa ha dunya, labi-labi na ha adlaw akhirat. Laung sin Allahu Ta'ala, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Iyangkat sin Tuhan in manga bariman dayn kaniyu, iyangkat sin Allahu Ta'ala in darajat nila pa sataas-taas darajat, amuna in manga bariman. والذين أوتوا العلم درجات. Iban sin manga tau taga panghati ha agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' wayruun piyagsibu' sin Tuhan in kamulliyahan sin manusiya' taga panghati iban wala'. Laung sin Allahu Ta'ala, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Unu, magsibu' baha' in manga sila taga panghati iban wala'? In sambag niya di', di' tuud magsibu'. In manusiya' taga panghati, amu pa ka panghati ha agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Misan in panghati hadja di ha dunya, ilmu' dunya, tantu tuud di' magsibu' ha antara' sin manusiya' in makahati iban sin wala', biyadiin na in panghati ha agama sin Tuhan. Manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadith nabassa ta kaina, dayn kan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu قال: لا حسد إلا في اثنتين. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun hasad manjari. In katan sin hasad liyangan sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' hiyaram siya sin Tuhan iban sin Rasul alayhi salatu wassalam. In hati sin hasad, amu in bang awn ni'mat dumatung ha manusiya' pagkahi mu, amu in magsilus kaw ha ni'mat yaun sarta' makaniyat kaw bang baha' in ni'mat yaun igun kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duun nakahilihil kaymu, atawa kan igun kaniya sin Tuhan in ni'mat dihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In yadtu hasad, hiyaram sin Allahu Ta'ala, di' manjari. Apabila kita makakita' ni'mat arta' iban sin, laung ta bihan unu-unu na ni'mat, kasambuhan sin ginhawa-baran, arta' iban sin kaibanan, di' kaw manjari sumakit in pangatayan mu sampay makahuna'-huna' kaw bang baha' in ni'mat yaun igun dayn kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam manjari ha duwa parkala', sumagawa' amura kuman dugaing in bubutangan niya. In panagnaan amu in hasad di' manjari, amu in makahuna'-huna' kaw bang baha' inig sin Allahu Ta'ala dayn duun kaniya in ni'mat yaun. Adapun in hasad pag-iyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha hadith yari amu in pagngānan al-ghibtah. Amu in di' kaw makahuna'-huna' igun kaniya sin Tuhan. Sumagawa' makahuna'-huna' kaw, amu in bang baha' kaw dihilan sin Allahu Ta'ala biya' sin dihil ha taymanghud mu yaun, makahinang kaw bang unu in hinang niya. In yadtu, jari sin sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha duwa parakala'. In hikaisa laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق. Manusiya', in siyabbut dayn di in usug, sumagawa' lamud da sampay babai. Manusiya', kiyarihilan sin Allahu Ta'ala arta'. Arta' dayn ha halal. Pagpuas, piyagnapaka niya in arta' yaun, piyaggastu niya duun ha kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dum iban adlaw, ha parkala' hikamumpaat pa ginhawa-baran niya, hikamumpaat pa anak asawa niya, atawa kan hikamumpaat pa kaibanan manusiya' pagkahi niya ha dan kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn biya' hādtu manusiya', in manusiya' yan, patut siya pagsilusan sin kaibanan. Patut siya pagsilusan, amu in makahuna'-huna' kaw, bang aku dihilan sin Allahu Ta'ala arta' biya' kaniya, tantu tuud hinangun ku bang unu in hinang niya. Sawpama manusiya', makusug magtabang ha agama sin Allahu Ta'ala, duun nakatumabang amu in ha pagtuntutan ilmu', tumabang maggastu, magkafala ha talibul ilm, mag-sponsor bihan, amu in ha manusiya' manuntut sin agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, patut yadtu siya pagsilusan sin kaibanan. Damikkiyan in hikaruwa, رجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. Manusiya' kiyarihilan sin Allahu Ta'ala hikmah. Laung sin kaibanan in hikmah dayn di amuna in Qur'an. Laung sin kaibanan ulama in hikmah dayn di amuna in sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In kahawpuan niya ilmu' ha agama, sali' da Qur'an iban sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Manusiya' nangadji' ha agama, فهو يقضي بها, bukun hat siya nangadji', sumagawa' iyanggawtaan niya bang unu in kiyapangadjian niya ha agama sin Allahu Ta'ala, dayn namayan ha lawm sin Qur'an iban sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ويعلمها, sarta' piyanghindu' niya pa kaibanan in ilmu' dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. In sarayaw-rayaw dayn kaniyu, in sarayaw-rayaw manusiya' dayn kātu'niyu katan, dayn ha ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna in manga sila manusiya', amu in piyangadji' nila in kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyangadji' nila in kalam sin Tuhan, dayn namayan ha tajwid iban sin hukuman, sarta' iyanggawtaan sin ginhawa-baran, iban piyanghindu' nila ha kaibanan, amuna yadtu in sarayaw-rayaw dayn ha ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sarta' in pagtuntut ilmu' manga kiyaulungan sin Tuhan Rabbul Alamin, hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam alama, tanda' sin in yan, dayn ha manga tanda' kabayaan sin Tuhan, dihilan kaw karayawan. Hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Hisiyu-siyu in kabayaan sin Allahu Ta'ala dihilan karayawan di ha dunya, labi-labi na karayawan ha adlaw akhirat, يفقهه في الدين, pahatihun siya sin Allahu Ta'ala, dihilan siya sin Tuhan sub iban baya' mangadji' ha agama, sarta' tawfiqan siya sin Allahu Ta'ala mangadji' sin pag-agama. In yan dalil, in siya kabayaan sin Allahu Ta'ala dihilan karayawan, na laung sin manga ulama, mafhumul mukhalafa sin hadith, in opposite sin hadith, bang in manusiya' yan di' kabayaan sin Tuhan dihilan karayawan, tantu tuud di' siya pahatihun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin pag-agama. Iban mamarahi na, In pagtuntut ilmu' hinang sin Allah, sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya sallallahu alayhi wasallam. Hikaluhay ha manusiya', makawa' nila in sataas-taas ya angan-angan sin kitaniyu katan, amuna in surga' iban rida sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. Hisiyu-siyu in manuntut ilmu', paluhayun kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in dan hikasud niya pa lawm sin surga'. Mayta' manga kiyaulungan sin Tuhan, duun ha pagtuntutan sin ilmu', kabaakan natu' in amu in biyadiin in pag-ibadat mattan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kumugdan kita mag-ibadat, subay kita manuntut ilmu'. Kumugdan kita huminang sin unu-unu na piyardaakan sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya sallallahu alayhi wasallam. Bang kita manuntut ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, humati ha agama sin Tuhan. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفارا. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in katan nasabbut natu' kaina, kalabbihan sin pagtuntut ilmu' iban paggastu sin alta' ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun natu' in katan yadtu di' siya taymaun sin Tuhan bang wayruun kaikhlas sin pangatayan natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In ikhlas, in siya hikatayma' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin katan kakahinang natu' ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Wala' kamu naraak sin Tuhan buat malaingkan diyaakan kitaniyu katan mag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iban tumtumun natu' in pag-ibadat, in pagtuntut ilmu', dayng ha manga salaggu'-laggu' ibadat pa Allahu Azza wa Jal, dayng ha sabab yan magkagunahan siya ikhlas, dayng ha lawm sin pangatayan natu' ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ampa taymaun sin Tuhan. Damikkiyan in paggastu sin alta' ha agama sin Tuhan, di' siya magmunpaat ha hambuuk manusiya' bang wayruun dayn duun in kaikhlas ha lawm sin pangatayan sin manusiya' naggastu sin alta' niya ha karna' sin, ha agama sin Tuhan. Bima'na in ibadat, in unu-unu na ibadat, kagunahan siya kaikhlas ha lawm pangatayan natu'. Dayng ha sabab yan, pangayuun natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang mayan kitaniyu dihilan sin Allahu Ta'ala kaikhlas ha lawm sin pangatayan ha unu-unu ibadat natu' pa Allahu Azza wa Jal. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم ارض عن أئمة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن سار على نهجهم واتبع سنتهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.